or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjeuq-eu guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-aq mirnya. Ngar nar-aq paqmaer ler. Nymq-mr pov nar-aq maernmr baq maqjeuq-anr garhu ardui zaq nyiq zaq miqshuif sheuqlar-euq juq-anr, aqjeq mirnae mawrnyo caf byav khaqnav sawr nga laer, teu aqjox lar-euq nga laer naeq yaq tiqkawv janaeq-eu jeq laer daqlaeq taq-euq ler de. Dawq-eu dzer nar-aq duqyoer ni ja law naeq nya. Dawqdaq-anr ja-euq arhu bai 1805 dzae-eu maeqhu, zaqnyiq zaq-euq pudae tiqpur-anr nar-aq, Ghoedzeuq laer kur-eu tiqpaeq zaq jawr-eu nga jer. Ghoedzeuq teughaq nar-aq, 20 khof dzaeqler nae jav ngae khoerngae, zaqmiq tiq miq jawrle-euq nga. Ghoedzeuq hanyaq dzerzaq nar-aq, aqyawf-euq zaqmiq teughaq-anr arnav hawq ni poeq poeq-aer cuq-euq nga. Khaqmae mymr beur laer gaq nar-aq, meurler mirguv, aqlaf-anr ciq beur laer gaq nar-aq, nyaef nar mirguv laer, aqyawf zaqmiq teumiq-anr arnav hawq gaq gaq-aer aqngae hawq ni yawqha-euq bawrkhanr nae maqbi ghawq-ir ni cuq huiq laf-euq nga. Arnan jir-eu nar-aq, ghawqmawni kawr. Heumyav khof ghae-euq taf nar-aq, Ghoedzeuq-eu zaqmiq nar-aq, miqdaf daflar-euq nga. Zaqmiq teumiq nar-aq, miqdaf daflar-euq ghawqmawni jaq-eu mirnae, teughaq-anr mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr. Zaqmiq teumiq mirdawq ja gha lar-eu tsawrhaq nar-aq, dawqdzm davkhaeq tsar ni ymq ymq-aer lar-eu khoer maqtsaevler. Ghoedzeuq hanyaq dzerzaq nar-aq, nuima tmqjawv ni smrmuiq zaq 110 nae bimr dzaq-ir-awr, aqyawfnyaf dzerzaq-awq ni, aqyawf-euq zaqmiq bar nae aqkar nan nar-aq, smrmuiq muiq muiq-aer daef ma laer noeqtsov taq-euq nga. Tiqpov nar-aq, zaqmiq nmr ardar laer kur-eu tiq ghaq lar-euq nga jer teupaeq kanr bae. Zaqmiq nmr ardar teughaq nar-aq, maqnanr keuv-ir-euq mirnav nae, Arghoer-oeq, ardov Ghoedzeuq-eq, uirkanr zaqmiq teunav nav-aer aryaev lof-aer jaq-eu tiq ghaq jawr ngae keuvni, smrmir maqbi mr dzaq-aer ni aqjeq mirnae bijawr-aq ler laer aer-eu nga jer. Teungae Ghoedzeuq nar-aq, Aermawr-awq, nawr tsawrmuiq tiq ghaq pov naeq-awq ni laer aerkhof naeq-euq nga. Teungae zaqmiq nmr ardar teughaq nar-aq, yawmuir tsaqler-aq nga laer yawkawr ma-aer, joeqlov paeq-eu zaqyo aqghanr ghaq nae bifnaeq laf-euq laflaeq khoer Ghoedzeuq-anr bifnaeq-euq nga. Joeqlov-anr ja keuv nar-aq, joeqlov paeq nar-aq, yawqlawr kaq-anr terdov-eu marbyav ghawqmyani jav-eu smrmuiq zaq tiqpaeq zaq nga. Teughaq paeq nar-aq, pyurshuir jav-eu lof-aer smrkhav-awq ni ghawqmawr khav, nuima ardzaeq-aer cawv-eu nga. Aerkhawf, Ghoedzeuq nar-aq, smrmuiq zaq pov mir taef-aer noeqtsov taq-euq mirnae, joeqlov paeq-eu maeqkhaer nar nae lar-euq ardar nae yurlaf-euq laflaeq khoer yur nae, aqyawf-euq zaqmiq bimr dzaqler ma laer aernaeq-euq nga. Aqma aqda bimr dzaq-ir mawf hawq ni zaqmiq nar-aq maqmr dzaq-ir mawf. Tiqjeq ghaer nae-iq maqmr dzaq-ir-a laer teu. Ghoedzeuq zaqmiq nar-aq, Dzeuqba laer kur-eu nga. Dzeuqba nar-aq, aqyawfmaf puq lafkhoer-euq zaqdaf Parsuir laer kur-eu teughaq naeq-aer tiq ghaq tirghaq mawf-eu ghawqmyanrni myanrlar-euq nga. Dzeuqba hawr-eu Parsuir hanyaq nyiq ghaq nar-aq, siqyoeq nuiyoeq lof-aer maqdaef dovlar-euq khoer nae cirka ka-ir-euq nga. Parsuir nar-aq, gawqjawq-anr le nar-aq, bawrtsanq zuiqlaq nyaef peuq, lawrbaq-anr ur-ir nar-aq, byavyanq nyaef peuq-eu zaqdaf tiq ghaq. Aerkhawf ni, nymrkhanq shaq-eu mirnae, zanr shar-eu marbyav maq yurdov laf nya. Dzeuqba-euq aqma aqda nar-aq, teughaq-anr teumirnae maqhaw jan-euq nga. Dzeuqba-euq aqda nar-aq, Dzeuqba-anr, Arbar-e, joeqlov paeq pyurshuir jav ter teunav nav-aer dov-eu, joeqlov-euq aqli-anr mr dzaq-ir nar-aq, dzaqmawf nar-aq dzaq-eu jeq jav, dmqmawf nar-aq dmr-eu jeq jav. Arnav muiq-eu nga-aq, teulof muiq-eu paeqzaq tiqgar-iq maqpar pov laf-ir nya laer aernaeq-eu nga jeq. Aqda ghaq tov aer-eu taef-aer maqngeur-eu aqma ghaq hawq ni teulof aernaeq-euq nga, Dzeuqba bae. Aerkhawf ni, aqjox par maeq hawq Dzeuqba nar-aq maqmaeq pan nya. Maqmaeq pan nya-eu taef-aer maqngeur-eu nar-aq, Dzeuqba nar-aq aqyawf-euq aqma aqda-anr, uirkanr caer pyur armyav par jav hawq caer tiqpuq jav mir dur-eu taef, dzaq nar-aq cuiv-ir-eu baw, dzaq jir-eu tiqnan baw. Ardov Parsuir aqyawf paeq nymrkhanq shaq hawq ni, aqyawf nar-aq mrcoer sharcoer-eu tiq ghaq, aqyawfnyaf nyiq ghaq aqkar nya taf tiqnan daefmuiq nya ma laer aer-eu nga jeq. Aqyawf zaqmiq tov aer-eu gaq-euq taf nar-aq, Ghoedzeuq nar-aq, aqyawf zaqmiq jar-eu teu gar kanr danr mir nya laer noeq hawq ni, aqyawf nar-aq, joeqlov paeq nae aqyawf zaqmiq bimr dzaqler-eu laer bi haer laf-euq laflaeq teu yurdzeur-euq mirnae, bimr dzaqler ma laer aer tsaev-aq mir dur. Shaevdov ghae-euq uircuf nar-aq maqyur khof nya-eu ngeur sanq-aer, ngaeqdov dzeur-euq dawq nar-aq maqyur khof nya. Aqyawf zaqmiq maqmr dzaq-ir mawf hawq ni bimr dzaq-ir-eu laer ghae-euq nga. Dzeuba nar-aq, aqyawf aqma aqda smrmuiqzaq teu paeq-anr bimr dzaq-ir-eu laer noeqtsaev dzeur-euq laer siqnya-eu mirnae nar-aq, nuima paer ni paer, nuitaeq taeq ni taeq taeq-aer, aqyawf mawf-eu parsuir povler nae aqjox ghae nmr laer bawqdzaq-ir-euq nga. Parsuir nar-aq, smrmuiq aqda khoer paeq-euq aqli aqghanr ghaq nar-aq, miqdzaq dzaqmir mawf-eu taef mya laer siqnya-eu mirnae, dzeuba miqdzaq maqbi dzaq ni myavpyawq lavjawf lavgha nar-aq, smrmuiqzaq yawkhoer ghaq maqpar laf dzaq nanr-ar laer, aqyawfnyaf nyiq ghaq-aer bawqdzaq-ar nae, dzeuba mr dzaq-ir nae nan dzeuba-euq myavpyawq lavjawf lavgha-eu laer ja tsaev-euq nga. Aqyawf teulof-aer dzeuba mr dzaq-ir ngae teungae nan nar-aq, parsuir hawr-eu parsuir-euq bawgawq bawsaer heumya ghaq nar-aq, garpaer-anr dzur yaf taq-ar nae, miqshiq sheuq-eu khoerjuq miqshiq sheuq-awr nae aqyawfmaf dzur yaf taq-euq maeqshi oekeuv-eu taf nar-aq, aqyawfmaf nae daqlaeq taq-euq tsaqbaev, aqnyoq manrner caf, arbawr bawkhov maqshir ghae-eu jawqtawvluf yawkeuq yawsur-aer, miqshiq-eu myavpyawq-anr byav tawv ghae, miqshiq-eu paerkhanq-anr byav laef ghae laer, dzeuba yawjawf yawgha-aer lavpyeuf-euq nga. Smrmuiq aqda-euq zaqyo aqghanr ghaq dzeuba mawr ngae nar-aq, dzeuba nar-aq tsawrhaq nar-aq tsawrhaq-anr maqdur, naef nar-aq naef maqpyeuf ni jawflav ni, miqdzaq tiqpawf-iq maqdzaq ni yawkhar doer nga laer nar-aq, myavnuiv hawq maqhaw cawq nanr ni, aqyawf-euq kuirlaf-anr khaer nae pudzer bi taedov ghae-euq nga. Aqyawf teulof-aer dzeuba nar-aq, smrkhav ghawqmaw khar-eu smrmuiq zaqyo teughaq-anr maqya mr dzaq-ir ni baer-awr nae, aqyawfnyaf nyiq ghaq-aer danqdzaq-ar nae nar-aq, guiqlanq tiq huiq-aer tiqzir daefsaef-euq nga. Teu taf nar-aq, zaqnyiq zaq nar-aq, miqshiq byar-eu laer bawlar nae, tsaqbaev, aqnyoq caf manrner caf nae miqshiq-anr byavlar-euq nga jeq. Maernmr bawqbawq jur-euq naeq yaq heukawv heugar keuv nar-aq, jagaq naeq jir-a ma de. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.